Sveiflukenndur leikur er svona fyrstu viðbrögðin. Nei, ég held að ég hafi aldrei verið jafn leiður á æfingu. Mér er bara gríðarlega svekktur með frammistöðuna. Mér finnst ég skulda liðsfélaganum bara afsökunar beiðni á leiknum. Þið eru bara að drullu ósáttir við sjálfa? Já, ég þarfst í öðrum markinu bara að halda ekki aftur stoppa línni. En sem finnst mér klikka bara á mörgur svona smáatriðum sem ég á ekki að klikka á. Sem ég veit að ég að gera betri. Það er gríðarlega kröfu harður á sjálfa þig og aðrir í liðinu eru það væntanlega líka. Já, ég meina, ég er bara ekki átjónarkvíð við að spila hérna með spila með gríðarlega flotti lið og ég á að vera kröfu harður á mig, ég á að sanna að ég skil að vera hér og ég er ekki að gera það með því að spila svona leikir. Fyrst mér alls ekki að skil að vera hér. Gríðarlega erfitt lið, svo erum að mæta gríðarlega upprætt lið. Já, klálega, ég meina, við sýnum bara hversu megnum við erum við því að skora þrjú mörk hérna með að mótum. Klaufarskapur kannski að fá okkur fjögur mörk, en við skorum samt þrjú mörk, við stöndum við þeim og mér finnst þetta með skilvísleik. Menn er þetta ekki reyðlega sagt þér svona strax eftir leikinn, en staðan í riðlinum, hún er fín þrátt fyrir þetta? Já, sjálfsög, við erum náttúrulega á því að við erum kannski ekki að fólk með frakkur auðvitað, við erum alltaf heimsmeistar og það væri náttúrulega bara mjög fínt hjá okkur endi í auðvitað og fara þannig í einbílið. Frábært að við kæmist inn á EM bara beint með því að vinna mot riðlinn, en ég held að sé að svolítið er við því sem við komum. 12 stig, þetta er bara fínt og það er bara að horfa frá mig. Þetta er þannig sem ég hef þetta draugum byrjum sko, en ég hefði leikinn í dag og hefði ég vilja alltaf hann fá eitt síður fyrir leik og vera í ennþá byrju stöðu. Þú voru að fúlla eitthvað fram yfir morgun? Já, ég býstu þig. Ég var að búið hendi skóla á morgun. Þannig við getum með félagum að skjáta á mig. Takk.